салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки медонем, ман дар ширкати Атомӣ кор мекунам ва бисёри шумо савол медиҳед ки апай хусусият ин номумкин аст ки дар 6 моҳ як бор харид кунӣ, ойлик гирӣ. Дӯсто, ман шуморо ҳозир личный кабинет ман нишон медиҳам. Ман моҳи май умуман харид кардагӣ нестам. Апрелам харид кардагӣ нестам, лекин ман шуморо майя нишон медиҳам. Ман майда харид накардам, ина то имрӯзи июн харид накардам, лекин ай май личный кабинет май ҳичи нишон додагӣ нест, яъне харид нест. Анане ки нигоҳ кунед ки ман 1 май то имрӯз 60,000 рубле кор кардагим. 60,000 ба сомонӣ нигоҳ кунед ки чанд пул мешавад. Харид дар кор нест, и дурӯғ неста, и реальни ширкате ҳаст ки дар 6 моҳ як бор харид мекунӣ, расходи зиёдӣ надорӣ, личный байли худат ҳеҷ вақт намесӯзад. рақамҳои мо дар рӯи экрана оиди кор дар Атомӣ бинависед, ман шуморо хушрӯ мефаҳмонам. ҳаста ширкате ки ана дар 6 моҳ як бор харид кунӣ, расходи зиёд накунӣ, валекин ойликӣ нағз гирӣ. Ана барои ҳамин дӯстони азиз марҳамат бинависед оиди кор, мо ҳамаи шуморо мефаҳмонем. қiyнигарӣ надорад, расходи зиёд надорад, беҳад кори осон аст. И корейская компания Атомӣ ва метавонед дар интернет бизанед, дар борааш фаҳмед, баъдан қатъи мо тамос шавед, мо кора шумода хушрӯ мефаҳмонем. خوشباد کلین خوشرو زبان بادا داماد دلجو فصل محبت فصل جوانی گردد دل‌آویز با یار جانی وقتی تو خوش باد دلین خوش رو زبان بادم داماد دلجو وقتی تو خوش باد دلین خوش رو زبان بادم داماد دلجو بزمی عروسی بزمی وصالت عشق است دنیا تا به زمانت باشد و داریم یک جفت زیبا تا هست خورشید تا هست دنیا باشد و داریم یک جفت زیبا تا هست خورشید تا هست دنیا
فصل محبت فصل جوانی گردد دلاویز با یار جانی فصل محبت فصل جوانی گردد دلاویز با یار جانی وقتی تو خوش بود خیلی خوش رو زبان بادت داماد دلجو وقتی تو خوش بود خیلی خوش رو زبان بادت داماد دلجو وقتی تو خوش بود خیلی خوش رو زبان بادت داماد دلجو وقتی تو خوش بود خیلی خوش رو زیبنده بادن داماد دلجو وقتی تو خوش بود خیلی